Ukkhotsa letikhotsako kubamba letingelako kuyimvelo kusisekelo sempilo kulisito kusita lothi sitako sonzetna nasisigici ngihlale phansi sonzetna naso sikhuni ngikhwetele nale lidiko sonzetna nalo ludziwo lwemahewu nginathe sonzetha lelo oqha singilihenge emgibeni sonzetha leyongula ngivube emasi cha akusiko ukuphila sidzana akusiko ukutenda likehla akusiko kungahambisani nesikhathi kepha budadla ngime khona kwati imihambo yami nemvelaphi yami lokwaba ligugu kubokhoko ngiko lokuligugu na kimi ungathi mawulahlekile ufune kulahleka nathi sisaqile khona emasikweni asipoqelele imuntu umuntu nenkolo yakhe